na kami, guys. Nakaparking na at nakarating na kami sa Nepo Mall Dagupan. Maraming salamat. Bye-bye!